路边的大树被吹得连根拔起，附近住宅区也有10几户屋顶都没了。这场发生在马来西亚古莱一处廉价屋区的狂风暴雨，吓坏了当地住户。 Jadi dia punya atap banyak kuat angin, dia jadi dihentam sini, ini berderet nih habis semua lah. Dalam sini 8 buah rumah lah. Angin terlalu kuat sangat sampai saya keluar pun tak boleh keluar. Oh, ini macam dia seperti putih. Jadi kita keluar masuk balik. 灾后，古莱慈济志工前来看灾，在询问过程中发现3户独居长者需要援助，因此志工赶紧找来承包商帮忙修缮。那天是风灾，我屋子还是没有漏，只是屋瓦飞掉了，脚还好一点，有几个破裂了。那个慈济的服务很快。Saya pun bukan orang senang, saya pun orang susah juga lah. Tapi kita macam oke, kalau boleh saya tolong, itu macam lah. 印度裔的妇人维诺蒂尼，丈夫往生不到半年，狂风骤雨那日，她很惊恐，幸好得到慈济人帮忙。 Macam tsunami, saya rasa macam tsunami. Saya biasa tengok TV juga, tapi saya depan-depan saya tengok. Sudah banyak happy hari ini, orang sudah buat. Banyak suka saya, banyak happy. 志工的贴心关怀给长辈们压了惊，也让灾后的他们不再感到无助。大爱新闻，真善美志工刘玲妹，马来西亚报道。中国残疾